Egameni likaJesu uMongcwele ngiyakhuleka ubona amandla mdalizo umhlaba uMongcwele emoya ukuphila uNkulunkulu amandla nawuhluleka Nkosi amakhosi uyisibani uyikhandla lethu Nkosi amakhosi elakhe igama Nkosi amakhosi alivinjwa ngumuntu liyisibuyiso Nkosi amakhosi onke sikwenzako okuhle nokubi Nkosi amakhosi wena uyakwazi uMongcwele noma sikwenza ebumnyameni sithi sibona ngumuntu wena Nkosi uyabona nini amandla ngicela umbukele khona ekhaya umphesibindi umnikeza amandla umbusise umphilise onke la kufunako ngaba kufuneka kusebenza ikhala lakhe ngabe kufuneka kuvikeleke empilweni yakhe nabantwana bakho ufuna umsebenzi ufuna isikhundla ufuna impumela mhlawumbe idlozi lakhe mhlawumbe isitshoni sakhe Nkosi amakhosi nini imali kuye ayihlali Nkosi amakhosi yonke into embi yenzeka kuyena ngiyayivala leyo nto embi wonke umuzi ohluphekayo noswele egameni likaJesu manje bathetshulwa uNkulunkulu ekuphilisa isibizo lakho igama Nkosi amakhosi elingahluleki elingavinjwa umoya oyingcwele cela ukuphila uze phakathi amen umbukele khona ekhaya ethemba bese yakholelwa mthazi lamini lo Peter Mpumalanga konke okwenzayo ngathi ungambiza uNkulunkulu umncenge njalo umcele njalo kukuhle kukubi imbukelo khona ekhaya ungambizi ngesikhani kuhamba kabi kuphela noma kukuhle umbonge egameni likaJesu umbukelo khona ekhaya impilo emhlabeni idinga uNkulunkulu nawe umbukelo khona ekhaya uzazi ukuthi usukaphi ubheke phi umbukelo khona ekhaya kukhona esikwenzako emhlabeni sithine kuhle lithi iBhayibheli khona into okuyenza mayisasuka nesiphithisa khona njani ikufa umbukelo khona ekhaya okunye namhlanje kwenzeka public engamele ngabe kwenzeka public okuyimeka ngabe kuba secret things kwenza kube public umbukelo khona ekhaya ngithi kuwe methemba uNkulunkulu idlozi lakho liyakukhanyisela biza igama kaNkulunkulu makwabiza uNkulunkulu konke okwenzako noma abe yini mhlawumbe ufuna ukugeza ngomuthi iswasho betha amakhandlela udinga umkhuleko uNkulunkulu makahamba phambili phezulu kwempilo yakho umbukelo khona ekhaya noma thoba unamandla ezithunywa laba engithi nami nginawo inkosi ungayishiyi ngaphandle uNkulunkulu ongumhlengi wakho ungamshiyi ngaphandle umbukelo khona ekhaya loba ngathina abantu bathi khona into enjani enza amandla enza imilingo enza ini kodwa uNkulunkulu uyiko konke empilo yakho umbukelo khona ekhaya iqiniso uyalazi inhliziyo yakho iqiniso nayo futhi iyalazi umbukelo khona ekhaya umundoda engathengwa ngemali indoda umbukelo khona ekhaya uze uyibribe futhi nangemali uyibize kokuhle uyibize kokubi wenze kabi wenze kahle iyakuzwa iyalalela umuntu ophila emhlabeni wenze kabi uyakubalekela ungaba nelutho ugijima eze kuwe umbukelo khona ekhaya ngithi kuwe yazi usukaphi yazi ubhekaphi ezidlungisa phela emhlabeni phansi komthunzi welanga mncenge uNkulunkulu umbize uNkulunkulu umethembe njalo ngoba yena ungahlulelwe impilo yakho umbukelo khona ekhaya ngithi kuwe abantu bosho nobe nabayifunako ngebhe uNkulunkulu uyanuka awunuka unelonda unazi ilonda ehlupheka awuhlupheka wenze kabi awenzanga kabi ihlezi anawe eme nawe njalo umbukelo khona ekhaya inkosi ibe nawe engifuna kusho kuwe kuyiwali uNkulunkulu uyakuthanda mthazi lamini khona Peter Mpumalanga umdinga ungamthinta efonini uyahlola futhi na online umbukelo khona ekhaya kebhala khona ngisePeter lapho sifike khona sikusize khona umbukelo khona ekhaya sikufake ebhavini sigeze lokho onako sandleni sakho ungafuna ungaphezulu kwamandla umbukelo khona ekhaya ngoba nawe ungumuntu ngabantu nami ngimuntu ngabantu inkosi ibusise I love you